Salom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso ta para di hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di Minggu Pentakosta na parjulu di tanggal 24 Mei 2026. Ima hata ni Tuhata na tersurat di Sada Korin bidu 12 ayat 3 rodi ayat 10 sada. Jala topik ni minggu disi ragam do parasi rohaon di bagasan sada todi. Ragam karunia dalam satu roh. Hujah hamba dihita sonoma didok hatani itu hata. Di bahini hupaputohom matuhamu daktar bahen halak nama katai marhite-hite todi ni debata maburai Yesus. Jala holan marhite-hite todi porbadia do targoar Yesus Tuhan. Ragam do para sirohauni alai sada do todi. Ragam do ulaon di huria alai sada do Tuhan. Ragam do hagugoon alai sada do debata nama korhon hosa di bagasan sasudenai. Alai lahomanupa do di basa-basahon jala di pataridahon todi tu ganup. Aitu nasadao dilehod do marhite-hite todi hata habisuhon. Alai tu nasadaan hata parbinotoan marhite-hite todi nasasadei. Tuna asing muse haporseaon di bagasa todi nasasadei. Tuna asing huaso pamalupon di bagasa todi nasasadei. Tuna asing gugu patupahon halongangan. Tuna asing panuri rangon. Tuna asing namanada ragam ni todi. Tuna asing muse makatahon di hata na leban. Tuna asing pajojorhon parhata ane. Alai saluhut nai di patu-patod di nasasadai. Ai asing-asing be disagihoni tuganup guru lomone rohana. Ima hata ni Tuhata. Di hamuak kamanami dohot inanami anggo di Minggu Pentakosta na parjuluon dangapala peristiwa hasasaur ni todi porbadiai ima di Pentakostai songon na tersurat di ulaun ni apostel biduduai na gabe odolan di jamitaon. Dang i fokus nuaeng. Dangapala di pencurahan Roh Kudus ibe di hasasaur ni todi i. Alai turagam ni silehon-lehon ni todi dohot tu pamakeon ni silehon-lehoni nama anggo nagabe fokusna. Idu na taida nuaing di bagasa turpuk jamitaon. Molo di hata Indonesia didok rupa-rupa karunia dan penggunaannya. Ima fokus ni jamitata di Minggu Pentakosta na parjuluon. Di hamuaka amanami dohot inanami adong do piga ragam silehon-lehon ni todi. Anong do piga ragam? Sedia godang do ningom marupane. Sada, dua, tolu, opak, lima, dan seterusnya. Puluhan do, ratusan do, ribuan do, manang jutaan do. Hamak kadongan sasitong na daktaretok kita silehon-lehon ni todi. Daktaretok kita. Jala marasing-asing do tuganup halak di lehon. Selalu berbeda dari orang ke orang dan dari zaman ke zaman. Ido asa taida di ayat 10 sadai didok ay asing-asing be disagihoni tuganup guru lomone rohana. Jadi marasing do dang sarupa. Buirnya sarupa alai marasing do ninda rupane di bagasa turpoke. Asing do tuau, asing do tuhamu. Na pasti sudiru hita taruli di silehon-lehon ni
toddi. Sada dua tulu mungkin marpulu, maratus, bahkan ribuan. Hola di baga satrupukon nuaing nunga jupak kita sia si lehon-lehone. Na parjulu didok disi hata habisuhon berkata-kata dengan hikmat, kemudian hata parbinotoan berkata-kata dengan pengetahuan, dak sigodak kata ade. Jadi berkata-kata dengan hikmat, berkata-kata dengan pengetahuan. Jadi si lehon-lehon ni toddi idui. Nak kiningan macetak kas do jok sada do sumber ni si lehon-lehon ni. Dungi adong mamuse hapor seawon. Adong mamuse huaso pamalupon, kuasa menyembuhkan. Patupa halongangan, kuasa mengadakan mujizat. Panurirangon bernubuat, manada ragam ni toddi, karunia membedakan bermacam-macam roh. Maka tahun hatana leban, berkata-kata dalam bahasa roh, pajojorhon parhataan, manang menafsirkan bahasa roh. Jadi sotung longak kita rupani, ay wasa sianu bui, berbahasa roh inna, hape hita dang bui, marasing-asing do, si lehon-lehon ni toddi. Da olo do hita gabe masih tihaan, olo do hita rupani masih icahan, anggo di garejaan, danga dong bahasa roh di garejaan do bahasa roh inna. Jadi turpukon ma mengelusi suku-suku tai rupani. Marasing-asing do di lehon tu ganup. Molo tajah anu muse akamang doho tamuinang di Roma 12, di sada Korin pitu, di sada Korin 10 tolu, sada Korin 10 opat, di Efesus tolu, di Efesus opat, doho di sada Petrus opati. Adong do di disi didok si lehon-lehon ni toddi isarani melayani, memberi, memimpin, mengajar, menjadi nabi, menolong, bijaksana, menjadi rasul, mengatur, murah hati, rela hidup sederhana, menggembalakan, bahkan menjadi syahid, membesarkan hati, mengusir setan, rela hidup membujang, mengabarkan Injil, suka memberi tumpakan, dohot aka na asing dope. Jadi molo tajaha ando turpuki meragam di sini patorang si lehon-lehon ni toddi. Jadi suatu tapikir rupani molo ringgas salah melayani marhubas ipe si lehon-lehon ni toddi dui. Mengajar, mengatur rupani, bahkan menjadi sahid di do. Mamarmahani. Adong do catatan akan naung ginuhan ni toddi gabe cakap mengukir kayu, menenun kain, mengasah batu permata untuk menghiasi bait Allah. Boido eno tajaha di 2 Musa 30 sada ayat sada rodi ayat 10 sada. Dalam arti dakola di pada narubi di taringoti. Taringot tu si lehon-lehon ni toddi di epistelinga tataringoti ate. Haru disipe nga adong rupani ditaringoti, taringot tu si lehon-lehon ni toddi. Jadi molo tajaha anon didok disi nunga pola huguhi rohana dohot toddi ni debata marhapistaran, marhapadean dohot marparbinotoan di bagasan saluhut ulauni, mamikiri hapadean nasumurung, mamadei sere perak dohot tobaga, huhut manguhir dohot mamijor batu intan nina, mamadei haupe mabahen hapadean marragam-ragam. Jadi molo disuku nakirupani pigado si lehon-lehon ni toddi maratus bahkan maribu, marasing-asing do di lehon tu ganup hita. Hamu kamang dohot tamuinang sudin atagwari digijangi contoh dope. Macai bahak dope naso di suraton di bibeli. Adong dope si lehon-lehon marede, marmusik, marjamita, dohot akana asing. Jadi unang icahi hamu au misalnya rupani molodang malo marjamita. Ati buhari orang apala di parjamita on. Si lehon-lehoni na pinasahat na tuaw.
Alai arong do nama lomar jamita. Ima silehon-lehon tu ibana. Arong do nama lomar musik. Arong do nama lomar redde. Malo martak rupane. Edak sude guru pedak sude boy martak. Jadi beda do guru, beda do martak. Maragam silehon-lehon ni toddi. Arong do rupane holan na mangedehod do diboto. Adong do silehon-lehon ni toddi mencipta lagu, mengaransemen lagu. Dohot aka na asing dope. Dungi tu isi do di lehon, silehon-lehon manang karismai. Jadi silehon-lehon ni toddi didok doi muse karisma ate. Sani do non hata karisma ta, maksudna karisma tai ragam. Jadi dang kata tunggal alai jamak do didok disi ima karismata. Lausian karismai do non roh hata karismatik. Kepada siapa Tuhan memberi karunia atau karisma itu? Alusna akamang dohot tamuinang kepada tiap orang percaya tanpa terkecuali. Jadi dohonot tama dangadong nasotaruli di silehon-lehon ni toddi. Isara nikah dudui manang hadiah rupani sudedo dapotan dangadong nasotaruli. Masalahna disadari dui iduh nuain. Jalanung nga dibuka ka dui sotuk tertutup dope ate. Sotung laus bukus dope songone dang dibuka dope silehon-lehon ni Tuhane. Di hamak kadongan sahapor siaon macai takasdo didok di bagasa turpuk jami taon di lehope silehon-lehon ni toddi tu ganupita dada asagabe hagijak konotai. Jadi konteks nyon nuaing di Huria Korin, idu sada na pinaingot ni Apostol Paulus. Molo adong diho, adong disan, adong dison, dada nagabe hagijangon ni rohay. Dada nanaing tu hagijangot tay, hagijangon ni rohat tay. Alai laho manupak do didok di bagasa turpuki untuk kepentingan bersama. Dakola kepentinganku. Jadi iduan non bedana bakat dohot talenta manang silehon-lehon ni toddi natataringoti di bagasa turpukon. Anggo bakat buidu rupani gabe holan prestasi pribadi. Ala yang silehon ni toddi do manupak tunadingga do didok bahkan untuk kepentingan bersama. Bukan hanya untuk kepentingan pribadi. Tabereng madi ayat pitui didok disi alai laho manupak do di basa-basahon jala di pataridahon toddi tu ganup. Jadi molo di jaloho amang di jalohoi nang silehon-lehon nasihat Tuhani dakolat dihoi. Naing tu pembangunan bersama do manang tu kepentingan bersama do didok nakiningan. Alani dohonot tama manang nadia pe rumang ni silehon-lehon ni toddi na pinasahat ni Tuhani tu hita dada nanaing tabuni honot tai manang dada nanaing gabe sihagijak konot tai rupani alai naik pakiota doi tuaka ulau nadinggat tu kepentingan bersama lahu membangun kebersamaan pauliulihon aka ulaun di tonga-tonga ni huriai. Jadi molo gabe adong rupani namar gijang ni roha ala ni silehon-lehone ngaporlu di pareso. Jadi untuk pembangunan kerajaan Allah, kerajaan Tuhan di pasahat tu kita. Asa gabe pasu-pasu tu nahumaliak kita menjadi berkat. Ido nanaing dohonon nanwai. Ido maksud ni si Petrus uju di do ibana songonon. Masih pature-turea mahamu ganup marguru tu asi-asi na jinalona. Songon aka juara bagas na burju di ragaman ni asi-asi ni debata. Ia adong na marjamita naing ma songon aka padohan ni debata. Ia adong na marhubas naing masian haguguon na nilehon ni debata. Asa disaluhut nai marsangap debata marhiti-hiti Jesus Kristus di ibana mahasangapon rodi saliling-liling nai. Amin. Ima didok disada Petrus opat
ayat 10 dohot ayat 10 sade. Jadi molo adong na marjamita badi hata kom mai marhite-hite hatane debata unak pola di paburnang-burnang dirina disi. Angguau unak pola ninna. Ise pangguanggoho. Tuhat taima na marsangap nakididok disi. Molo adong na marhubas banaing masian haguguon ni nanilehon ni debata. Asa saluhut nai marsangap debata. Ido didok di sada Petrus 4 ayat 11 ayat 10 sade. Hamu kadongan dilehot to di ido tuhita ragam ni si lehon-lehon. Alai dada gabe pasip hita disi. Holan nama jalo buti rupani. Taingok do upama ni Yesus di Matius 25 ayat 14 ayat 30 ima taringot tu pakal aka na pinalumehoni manang di hati Indonesia di dok perumpamaan tentang talenta. Muru do tuan na mangalehon artanai tu nama jalo sada talenta nakinengan. Jadi adong nama jalo 5, adong nama jalo 2, jala adong nama jalo sada. Anggo nama jalo 5 itur dipagada durupani. Gabe 10. Jadi 5 yan ngagabe 10. Nama jalo 2 petok songoni. Na 2 gabe 4. Alai roma na nama jalo sadai. Ditabunihon ibana ma. Adong ma alasan ibana rupani didok disiwasa di ditabunihon. Gabe muruk ma. Tuan na mangalehon manang na makamule pasahaton si lehon-lehoni tu ibana didok masongonon we ho na poso na jaha roha jala na losok inarupani hamba yang jahat dan malas. Jadi molo dang dipagadda dang dipake si lehon-lehon talenta na adong di ibanai ba na jahat doi didok rupani. Jala si malas doi didok marhite hatane tuhatai. Jadi muruk do tuhatai non molo dang tapake si lehon-lehon na adong dihitai. Alania kamang dohot tamuinang manang nadia penuaik tajalo marhite-hite toddi nasasadai si lehon-lehon na tuhitai jala totunga tabotoi tapakke mai lau pauliulihon laho mabahen marsangap goarni debata pauliulihon pakobasion pelayanan di tonga-tonga ni huria tuhataima nanaing marsangap marhite silehon-lehone tapakke tuaka ulau nadinggan asagabe pasu-pasu tuaka nahumalia kita marsangap ma goarni tuhata marhite-hite aka silehon-lehon nausahat tuhitai. Amen. Martangiang mahita. Moliate mariho Tuhan dihatam na kubigi hami pasu-pasu mai. Jala paurat to di bagasan rohanami be asa di perbiho katabi perbui na dinggan perbui na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.